Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mutia Lindaswari NIM 31 akan mempraktekkan bagaimana cara massage untuk bayi batuk pilek. Yang pertama adalah gerakan sinus line yang berfungsi untuk membuka lubang hidung. Kita lakukan secara berulang-ulang. Lalu yang kedua ada check raindrop. Kita lakukan hal yang sama menggunakan 3 jari. Selanjutnya yaitu gerakan big love. Kita menggunakan tangan berbentuk mangkuk, kita usap menyerupai bentuk love. Selanjutnya adalah gerakan butterfly. Kita lakukan usapan atau pijatan secara bersilang. Selanjutnya adalah gerakan topi top intercoste. Kita tekan dengan kita usap ke arah atas secara berulang. Selanjutnya adalah gerakan chest raindrop. Kita tekan menggunakan kedua jempol lalu kita usap ke arah bawah menggunakan jari. Setelah itu adalah gerakan back and forth. Kita balik, kita kelungkapkan posisi bayi, lalu kita tekan pada punggung bayi menggunakan kedua tangan. Gerakan selanjutnya yaitu sweeping neck bottom. Tangan kiri menahan, tangan kanan mengusap ke arah bawah. Selanjutnya adalah gerakan sweeping neck feet. Tangan kiri menahan kaki bayi. Kemudian selanjutnya adalah back cycle. Selanjutnya ada cycle over the spatula. Kita tekan punggung bayi, kita usap dengan berbentuk bundaran. Selanjutnya adalah back topi top. Kita tekan pada area punggung bawah bayi. Selanjutnya ada back raindrop. Kita tekan dengan jari-jari seperti berjalan ke arah bawah. Selanjutnya ada gerakan pitching. Kita cubit pada bagian punggung bawah bayi secara berulang-ulang. Dan yang terakhir kita lakukan relaksasi. Kita balik badan bayi menghadap ke petugas. Kemudian kita gerakkan kaki secara bergantian. Baik, terima kasih atas perhatiannya. Apabila ada kesalahan, saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.